Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон дунейы нысан кӕнынц доноры бонӕй. Уый цытӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры уагъд ӕрцыд барвӕндонӕй тугдӕттыны кампани. Донорты бон хуымӕтӕджы нысангонд нӕ цӕуы 14 июны. Ацы бон райгуырд адӕймаджы туджы къордтӕ чи сбӕрӕг кодта, уыцы дохтыр Карл Ланштейнер. Ныр фӕндзӕм аз республикон бирӕпрофилон медицинон центры тугдӕттыны хайад ӕххуыс кӕны, туг кӕй бахъӕуы, уыцы рынчынтӕн. Туг ратгӕ не мбӕстӕгтӕ ирвӕзын кӕнынц бынтон ӕнӕзонгӕ адӕймӕгты. Донорты дунеон боны фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд барвӕндонӕй тугдӕттыны кампани ахӕм номимӕ «Бузныг, донор уд кӕй фервӕзын кодтай». Бацӕттӕ кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕндӕр организациты ӕххуысӕй. Министерство здравоохранения Южной Осетии совместно с администрацией президента и Комитета по информации и печати провели акцию по сдаче крови. Выражаем огромную благодарность всем, кто сегодня сдал кровь. И надеемся, что сданная нами кровь сегодня поможет сохранить жизни. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвар Кокайты Мадинӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕн, афтӕ ма ӕвӕстиатӕй ӕххуысмӕ чи рбацӕуы, ӕппӕт уыцы ӕмбӕстӕгтӕн. Акцийы хайад райстой президенты администрацийы кусджытӕ дӕр. Администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан дӕр у донор. Уый размӕ рацыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрстытӕ. Уыцы нымӕцы туджы ӕлхъывдад ӕмӕ йӕ уӕз сбӕрӕг кӕнгӕ. Хочу особое и огромное спасибо сказать тем людям, у которых редкая группа крови, которые приходят и в экстренных случаях всегда помогают. Ну и мы со своей стороны, хотя у нас не редкая группа крови, мы тоже пришли и сегодня решили сдать кровь. Мне кажется, это хорошая, добрая миссия. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрады кусӕг Цхуырбаты Иннӕ низ дыккаг ӕвӕрццаг туджы къорд. Уый фыццаг хатт уыд тугдӕттыны кампанийы. Ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ йӕ сразӕнгард кодта тыхст адӕмӕн баххуыс кӕныны фӕндон, зӕгъгӕ мӕ уырны, мӕ туг искӕмӕн кӕй суыдзӕн ирвӕзынады хос. Сегодняшний день для меня очень волнительный и ответственный, потому что я пришла сюда, чтобы сдать кровь, стать донором. Целью моего прихода было, конечно же, сделать добро в первую очередь. Очень хочу, чтобы вот эта капля моей крови стала спасительной для чьей-то жизни и поправила чье-то здоровье. Спасибо всем работникам, которые тут трудятся на благо нашего общества. Туг раттыны фӕстӕ ӕппӕт донортӕ дӕр цӕмӕй сӕ туг баххӕст кӕной, уый тыххӕй баназынц сыгъдӕг сӕнӕфсиры дон. Нырыккон медицинон техникӕ фадат дӕтты туг ӕмбырд кӕнынӕн ӕмӕ ӕвӕрынӕн. Первая, вторая, третья, четвертая группа. У нас их очень много. Видите, все, все заполнены. Видите? Даже уже класть некуда. Все-все-все, абсолютно. Видите? Достаточно. Значит, тут около 70 доз по всех групп плазмы. Первая наиболее востребована, третья, четвертая, они этот, очень редкие группы крови, ну и редко их тоже спрашивают. А первая, вторая самая востребованная. Хайады сӕргълӕууӕг Хуыгаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ кадджын донорты номхыгъды ис дыууын авд адӕймаджы. Уыдон туг фӕдӕттынц арӕх, уымӕн ӕмӕ бахъӕуы республикон бирӕпрофилон медицинон центры алыхуызон хайӕдты. Уымӕ гӕсгӕ куырдиат бахӕссынц тугдӕттӕн хайадмӕ ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй уа йӕ фӕсауӕрцтӕ. Заявки очень большие. Каждый день реанимация, хирургические отделения, онкологические отделения, гематологические отделения, гинекологическое отделение и, самое главное, роддом. Ну, Везде про нужна роддом что кровь, можно да. сказать, они молодцы, потому что родственники всегда приходят. Президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан федта куысты хайады уавӕртӕ. Уыдон дзуапп дӕттынц ӕппӕт стандарттӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Уый бузныг загъта алы кусӕгӕн дӕр йӕ куысты тыххӕй. Спасибо за ваш труд. И мы все понимаем, что действительно вот этой кровью, особенно теми группами крови, которые редкие, часто спасаете жизни. Спасибо. Тугдӕттын ӕмӕ донор суӕвын у кадджын хъуыддаг адӕймагӕн баххуыс кӕныны рӕстӕджы. Доноры туггӕнӕн ис ӕмӕ бахъӕуа цыфӕнды уысм дӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй туг лӕвӕрд цӕуа иудадзыг, банысан кодтой республикӕ тугдӕттӕн хайады. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Аивадуарзджытӕ та ӕввахс рӕстӕджы бакӕсдзысты ног спектаклмӕ. Паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны Виктор Розовы уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль. Уым сӕйраджыдӕр хъаздзысты ӕвзонг актертӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн Паддзахадон драмон театр ӕвӕры ног спектакль ахӕм номимӕ «Хӕсты уынӕр», зӕгъгӕ. Уырыссаг драматург ӕмӕ хӕсты хайадисӕг Виктор Розовы уацмысмӕ гӕсгӕ премьерӕ та уагъд цӕудзӕн дыууын ӕртыккӕгӕм июны. Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Джелыты Хъазбеджы ногӕвӕрд спектакль ӕрмӕст фронты чи тох кодта, уыдон рухс ном арынӕн нӕу, фӕлӕ ма уыцы хӕсты зындзинӕдтӕ чи бавзӕрста, уыдон кадӕн дӕр. Архайгӕ чи кӕнынц нӕ артисттӕ, нӕ зындгонд артисттӕ, нӕ диссаджы курдиатджын артисттӕ. Сценографияйӕн сарӕзта Санахъоты Мадинӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ у тынг цымыдисон. Куыд спектакль, афтӕ. Ӕз йӕ темӕйы кой нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ йӕ темӕ дӕр тынг цымыдисон у. Хӕсты рӕстӕджы адӕм цы уавӕртӕ сардысты, се нкъарӕнтӕ сӕм уыди, кӕрӕдзи хсӕн ӕмахастытӕ. Мамиты Григорий банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы куыст сӕйраджыдӕр нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн хӕст ӕрмӕст хицӕн адӕймӕгты нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн бинонты хъысмӕтыл дӕр куыд ӕндавы, уый. Спектаклӕн финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Финансон фӕрӕзтӕ нын радих кодта сӕрмагондӕй нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырт. Кӕсӕн йӕ хъуыддагмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у ацы бон, куыд алы адӕймагӕн дӕр, афтӕ. Ӕмӕ нын ӕвӕрд цӕуы йӕ финансон фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, йӕ барамындмӕ гӕсгӕ. Республикӕйы алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ йӕ хӕсыл банымайа премьерӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ абоны сӕрибар царды тыххӕй сӕ сӕртӕ нывондӕн чи рхаста, уыдоны рухс ном ссарын, банысан кодта Мамиты Григорий. Хъуамӕ дыууын ӕртыккӕгӕм июны иуылдӕр босӕм театрмӕ ӕмӕ нӕ хъайтартӕн, нӕ фыдыфыдтӕн, фыдыфыдты фыдтӕн хъуамӕ ахӕм хуызы сӕ ном ссарӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕмӕнгхъӕугӕ у ацы темӕйӕн нӕй гӕнӕн рох кӕнӕн, хъуамӕ спектакль дӕр ӕвдисой, зарджытӕ дӕр ис, алцы дӕр ыл аразынц ӕмӕ мах куыд театр, афтӕ уӕлахизы бон ахӕм хуызы хъуамӕ банысан кӕнӕм. Пьесӕйы мидисмӕ гӕсгӕ 1945 азы июлы мӕйы бархионӕй хӕстмӕ ацыд ӕвзонг инженер Борис Бороздин. Йӕ уарзон чызг Вероника баззад Мӕскуыйы, фӕмард сты йӕ ныййарджытӕ, ныппырх йӕ хӕдзар дӕр. Борис фесӕфт ӕбӕрӕгӕй. Вероника баззад иунӕгӕй ӕмӕ смой кодта Борисы фыдӕфсымӕры лӕппуйӕ, фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ базыдта, цахӕм адӕймагыл ӕй нымадта, ахӕм кӕй нӕу, ӕмӕ сфӕнд кодта йемӕ ахицӕн кӕнын. Эвакуацийы рӕстӕджы Вероника базыдта, Борис кӕй фӕмард, уый. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ын радзырдта, Борисимӕ иумӕ иу полчъы чи хӕцыд, уый. Уыцы хӕстон бауарзта Вероникӕйы, фӕлӕ уӕддӕр ӕвзонг чызг нӕ рох кӕны Борисы ӕмӕ йӕ дарддӕр дӕр уарзы. Пьесӕ фӕуд кӕны Германы арӕнӕй советон ӕфсӕддонты бахизыны цытӕн салют дӕттыны рӕстӕгыл. Попал на это произведение. Мне вот почему-то показалось, что произведение ложится прям вот, ну, попадает в наших артистов. Есть ребята, которые могут работать в этом произведении. И я думаю, сейчас вот на данном этапе уже этой работы, да, на постановке спектакля, мы убеждаемся в этом, убеждаемся, что выбор был верный, правильный. У нас уже прямая финишная, а сейчас вот пока в репетиционном зале добиваю спектакль, скоро мы уже спустимся на сцену и уже там будем добивать полностью спектакль, и скоро мы представим спектакль для нашего зрителя. Спектаклы сӕйраджыдӕр архайынц ӕвзонг актертӕ. Джелыты Хъазбег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн ацы куыст у ног фӕлварӕн ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕнтыстджынӕй. Артисты, которые играют в спектакле, большая часть из них вот, еще вот недавно только были студентами, я вот специально так вот сделал. Для них это, опять же, новое такое испытание. Вот. И мне кажется, что работа будет очень интересной, в первую очередь для самих артистов. Они погрузятся в совсем новые обстоятельства, в новые интриги, в новую жизнь, которую нам предлагает автор Розов. И я думаю, этим самым будет интересна постановка и для зрителя, который придет смотреть наш спектакль. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уацмыс ӕцӕгӕй дӕр у зӕрдӕмӕхъаргӕ, уымӕн ӕмӕ хӕсты хабӕрттӕ ӕфсӕддонты позицийӕ не вдисы, фӕлӕ ма адӕмы ӕрвылбонон царды руаджы. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсейы бон банысан кодтой историон хъуыдыкӕнынады организацийы центры. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыд фоторавдыст, ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕххӕст кодтой зындгонд уырыссаг зарджытӕ. Уӕрӕсейы бон цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой историон хъуыдыкӕнынады организацийы центры кусджытӕ. Йӕ балцӕттӕгӕнджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Уӕрӕсеимӕ иумӕ ирон адӕм раджы равзӕрстой сӕ хъысмӕт ӕмӕ дарддӕр дӕр ныфсджынӕй цӕуӕм нӕ сомбонмӕ. Для меня олицетворение Советского Союза сегодня Россия и Осетия. Любовь к России надо нести в себе. Вот прямо с дома, прямо с улицы. И помните, мое поколение, мы пели песню «С чего начинается Родина?» с картинки в моем букваре. Мы, наверное, стали очень сентиментальными, и поэтому, когда вот эти песни мы слушаем и слышим, вот наворачиваются слезы. Вы знаете, слезы, наверное, ностальгии по тем временам. Бӕрӕгбонон мадзалы хайадисджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон цымыдисон конкурстӕ, фоторавдыст «Небо над нами одно». Уым цы куыстытӕн фенӕн уыд, уыдон ӕрӕрвыста уӕрӕсаг нывгӕнӕг Любовь Штанько. Зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ мадзалы хайадисджытимӕ иумӕ сыххӕст кодта зындгонд уырыссаг зарджытӕ, кӕд ӕмӕ зӕронд зарджытӕ сты, уӕддӕр адӕмӕн сты уарзон. Я вам сейчас хочу напомнить те добрые ноты, которые были в жизни каждого из нас, те добрые песни, которые мы никогда не учили наизусть, потому что, послушав их один-два раза, мы их запоминали волшебным образом. Занимались этим делом профессионалы, и поэты-песенники, и композиторы, поэтому вам сейчас будет легко, и мне будет очень приятно, что мы вместе вспомним те добрые, хорошие времена, к которым мы и сегодня стремимся, чтобы наш завтрашний день был таким же стабильным. Выходила, песню заводила. Ӕмдзӕвгӕтӕ ма бакастысты ахуырдзаутӕ дӕр. Фыссӕг Чехойты Александр бакаст йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейыл. Ведь чувство сердца не изменит, чужбине не увидишь рай. Куда томятся мои взоры, там родилась моя строка. Край, где расчесывают горы скалистым гребнем облака. Уататы Алена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон. Уӕрӕсейы бонмӕ банысан кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дӕр. Ахуырдзаутӕн ауагътой интеллектуалон хъӕзтытӕ ӕмӕ конкурстӕ, ӕххӕстгонд ӕрцыдысты музыкалон номыртӕ. Мах зонӕм Уӕрӕсейы истори. Ахӕм номимӕ бӕрӕгбонон мадзал Уӕрӕсейы боны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Мадзалы фӕлгӕтты хатдзӕгтӕ скодтой ахуырадон сфӕлдыстадон программӕ Уырыссаг дуне ӕмӕ ахуырадон информацион программӕ Ӕз уын радзурдзӕн хӕсты тыххӕй-ӕн. Скъоладзаутӕн уыд интерактивон хъӕзтытӕ, конкурстӕ, сыххӕст кодтой Уӕрӕсейы гимн ӕмӕ уырыссаг зарджытӕ. Россия самая большая страна в мире. Она расположена сразу на двух материках – в Европе и в Азии. Только в ней есть и полярный пояс, и тундра, и тайга, и тропики. Российская Федерация – это 24 республики, 7 краев, 48 областей. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны аивадон къордтӕ сыххӕст кодтой хореографион номыртӕ, зарджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Цхинвалы Уӕрӕсейы хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров. Уый банысан кодта лауреатты курдиат, афтӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладӕн ахъазгӕнӕг мадзӕлттӕ кӕй адарддӕр кӕндзысты, уый дӕр. Наши предки исследовали мир и тем самым получали друзей среди других народов. И только таким образом мы вот можем сохранить наше большое дружное общество. Давайте дружить, дружить вместе и между Южной Осетией и Россией, и внутри России. И только таким образом мы сможем сами сохраниться. Мадзалы нысан у канд Уӕрӕсейы бон банысан кӕнын нӕ, фӕлӕ ма бирӕ азон куысты фӕстиуджытӕ равдисын, скъоладзаутӕн Уӕрӕсейы хъӕздыг истори бацамонын, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тохы цаутӕ ӕрымысын ӕмӕ хӕсты ветеранты хъӕбатырдзинад зӕрдыл дарын. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕлгӕтты ахуырадон сфӕлдыстадон программӕты цы скъоладзаутӕ ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕ хайад истой, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ грамотатӕй. Грамотой награждается шестой класс школы номер один за отличные показатели и слаженную командную работу в познавательно-творческой программе «Русский мир». Шестой Б класс школы номер 6. За отличные показатели в программе «Русский мир» Ходова Карина Мельсовна, классный руководитель. Программӕ ӕз уын радзурдзӕн хӕсты тыххӕй кусы афӕдз ӕмӕ рдӕг, ӕмӕ уӕрӕсейаг дунейы та цыппӕрӕм аз. Дыууӕ программӕйы дӕр сты рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылады нысанмӕздӕхт. Сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц райгуырӕн бӕстӕ уарзын ӕмӕ йын йӕ фыдӕлты бынтӕн аргъ кӕнын. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 13. Къуайсайы бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.